Chwng salbrumno nuk tongo BJP, IPFT, CPIM yakarwi Tipra Mothani bana romlaimo. Tongma twimole salse baio BJP, IPFT, CPIM yakarwi Tipra Mothani bana romlaimole salse baiya. Aboni kheno tini Khowai Kalyanpur o 42 family, 142 voter BJP, IPFT, CPIM yakarwi Tipra Mothani bana romlai phaiha. Aro thangya maya ha Deputy CM Animesh Debbarma, tere EM Komol Koloi, tere juda juda Tipra Mothani samung tangnairok. Nainaidi chini khobor o. 42 family borok BJP yakarwi tini Tipra Motha o phaikha, ebong 142 voter borok bai phaijak. O lamsokmani pandao chwng tini oro uposthit tongo, chini borom gwnang EM Komol Koloi ebong chini TWF ni state leader Monihar Debbarma ebong oro BJP ni no khoroksa member tongmani bo, bini member no yakarwi bo Tipra Motha o hapjak. Kwbangma oro 142 voters tini phaikha. Phai nischoi omo Kalyanpur Bidhan Sabha Kendro o Tipra Motha phainai chongmari o jitinani bwkhago himwi tongo hwnwi chwng uansugwi mano. Hambai.